Mustafa nereye gidiyorsun? Gezme. Dikkat et bak, avcılar var. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Dikkat et, avcılar var. Saçmayı... Saçma da yoktur onlarda şimdi. Domuz kuşunu getiriyor mu? Sola uçmalı lan burası. Ne yapıyorsun? Motora bağırma! Motora bağırma ikiye! İkiye! Baba olmuyor! İkiye oğlum, motora bağırma! Bağırma lan! Bomba bomba. Çeşmemiz bu. Delik yapmış. Burası da bu. Falan filan yani. Burada kahvaltı yapalım.
Abi kapmış falan işte. Nerede? Nerede? Hemen gidelim. Otobüs bulunduk. Yemek mi? Buraya çok araba gelmiş. Bir şey yok. Aa, burası adamı yanıltıyor. Lan diye gidersin Allah aşkına.
Sanki ninni ya, ninni anlatıyor. Tabii. O ağacın ne işi var orada? Uçmaya hazırlanın. Allah'u da. Oğlum gel buraya kırmızı şortlu. Bize de lazım bir şey de cross var mı öyle arkadaşlarınla falan? Nasıl bir şey lazım abi size? Ya bize 125'lik bir şey olacak, güçlü bir şey değil. Kaçlık abi bu? Çıkıyor mu böyle? Çıkıyorum abi. Arkadaş yok. Yok. Tek mi çıkıyor? Burası benim köy. Öyle geziyorum kendi kendime. Kendi köy mü burası? Hı hı.